Jemaat yang dikasihi Tuhan, Bapak Ibu sekalian, ibadah kita memulai, ada prosesi. Bapak Ibu sekalian dimohon untuk berdiri. Huriani Tuhata, namar pungudo hita di are pesta Natalon, marlas ni roha, makka mauliatehon balgani asin ni roha ni debata tuhita. Marhite namar suru anakna gabe jolma tubu di Betlehem. Di bagasan las ni roha si songoni, hupasahat tami ma tuhamu saluhuna. Atong di bagasan uduk dohot serep niroha, tapahibul marohata marsaor dohot Tuhan naro paluahok kita, mared demahita. Hudul ma ruas ni uriata.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amay. Gok asiniroha dohot hatutuon. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Mandok maulihate dohami tuho. Alani godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa hokodo anak muna sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana siyan dosa. Dohot siyan hamatean sa leleng nileleng na. Upangido hami tuho. Sesodangi marohan namin na holomi marhite-hite tod di parpadiyay. Akup nii, say parrohay mahami, asa huboto hami mandok maulihate tuho, asa tarapul si tuturo hanami di hagogotan doho di panguncunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon mapatik ni debata, imana tarsurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamuak kahaholongan, masih haholongan mahita, ay siyan debatado haholongoni. Jalaganup na marholong ni roha, ima naung tubo siyan debata, jala ditadado debata. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, lahom barto patik mi. Amen.
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hoda na patupahon hasesaan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan di dosa nami Lehon matuhami to dim na badiay asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon. Lau manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahat tami diri nami tuho. Gabi pelean na mangolu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan di dosa. Songonondo pakaholongin ni debata di portibyon. Polado anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natalon, imanatar surat di Sakaria sia ayat sia saha tu ayat 10. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolopolo maho ale boru Jerusalem, idama naro marajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsihundul di halode, dohot di anak ni halode inaina. Dohot aka hoda sian Jerusalem, siap dohot Sion,
Dungi barita honon na mahadame untuk kabangso parbego. Jala masuk tu gonggoman na siyan laut tu laut. Jala siyan batang ay Euprat, sahat rodi akka ujung ni tanoon. Ima sahat na, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Tindakon mahaporsyaw tay songon na hinatindakon ni dongat ta sa haporsyaw di sandok portibyon rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parkugo na sohatudusan na tumopalangi dohotan. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadei iman na tinubon si Maria na gabi-gabian siya ton di perpadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal iba na di hao pinarsilang na tuwag tubanuturo di tano na mana itu surgo lahun tu siyam di bata Jehovah amanay parkuko na sohatu dusani isi may mana pemamula surgo di tanoon mangumyat na mangundo au porsea di todi perpadia Jaladong sada huria na badia. Huria atau panelak Kristen akan na badia. Do dia sani dosa. Do dihatai namando. Do mangulusogot daging halat na umate. Do dia nguluan na sola sudah. Amin. Hurian itu hatta tabegema sunggul-sunggul di pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni tuhata Jesus tikyon. Na parjolo, goar ni parpungwata di tikyon ima, pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Jesus. Doho topik hatutubu ni Tuhan Jesus. Na paduahon, di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Jesus sadarion, di patupa huriata do tuluhali parmingguon, dohot ulaon na badia. Ima, na parjolo pukul 7 marhata Indonesia naong dipatupa na sogot. Paduahon pukul 10 sada marbahasa Batak naong dipatupa na riyan. Dohot patuluhon pukul 10.05 tolu botari marhata Batak ima parpungwata botaryon. Na patuluhon di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion, pelean sada A, sada B, doho pelean 2, tapasahat andorang sojamita. Jala pelean di bagasan amplop tu diakoni sosial, tapasahat dung sipul jamita.
Napaupaton, taingot jalareta mahita di Ari Marsogot, Kamis 26 Desember 2025, mandohoti pesta paduahon parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus. Masuk pukul 10 WIB, sahalido di patupa parmingguon. Di patupa huriata do ulaon pandidion na badia, pasahat ulos turuas ni huria naong marumur 70 tahun, doho tali kasih natal turuas ina na mabalu. Songonima sunggul-sunggul di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus di Tikyon, di pasu-pasu tuhat tama parsaurata. Marede mahita huhut mata papungo pelean sada A, sada B, dohot paduahon.
Dameni debatana sumurung, sian saluhut naroha, imamangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluhut na amang dotinang. Barita nauli hatani debata mangguhilas nirohata di pesta perningotan hari hatutubuni Tuhatta Yesus pesta parjolo sadarion tersurat di Evangelium Lukas biddu 2 mamukasian ayat sada saat ayat pitu hujahama dihita. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Augustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangot parjolomai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganuk tubona ni pinasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Bethlehem alasian poparan jala marga ni si Daud ibana pasurat to dirina rap dohot si Maria orwanai naung gabi-gabian. Jadi dina di sina sida gukma arini hanguluanna di tubuh ma anak buah bajuna di borhosma di pihak komatu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida ido sahak ni hata ni Tuhatta kamang do tinang hurian itu Hatta anggo si Matius mabari tahun manang manuraton hama masa ni hatu budi Yesus mermula sian keluarga naginoranna family affair peristiwa keluarga lai anggo si Lukas songonna hujaha di tonga-tongata isuraton ibana do barita tarengot tu hatu tubuni Yesuson marhiti-hiti sada fakta sejarah, fakta historis. Nasubui terbantahkan ni manang ICP. Ido bainanggo di hata bahasa Indonesia dimulai do ayat sadai pada waktu Kaisar Agustus. Sian padohan pada waktu ido batu duhon fakta historis berketepatan di hama masa ni panggung gomion ni Kaisar Agustus alayaka amang do tinang nagabi suku-sukun wasa polai kod di surat to si Lukason ditiki panggung gomion ni Kaisar Agustus. Mengapa Lukas harus mencatatkan bahwa kelahiran Yesus itu tepat pada saat Kaisar Agustus memerintah sebagai Kaisar Romawi pada masa itu. Nah parjolo dang holan soal fakta historis manang sejarah, tapi lebih jauh dari itu Lukas mau memberitahukan ada apa di balik pemerintahan Kaisar Agustus ini. Masa ditiki. Apa yang terjadi ketika Kaisar Agustus memerintah? Sehingga harus dicatatkan di dalam Injil Lukas ini. Dan apa hubungannya dengan kelahiran Kristus? Ternyata amang dan inang saudara dikasihi Tuhan bukan sebuah kebetulan. Jalada memang dang adong na kebetulan. Di balik seluruh peristiwa sejarah yang terjadi, ada rencana dan maksud Allah yang akan dinyatakan.
Karena memang Allah lah pemilik dan pengendali sejarah perjalanan dunia ini. Tak satu pun yang terjadi tanpa kendalinya dan tanpa kehendaknya. Memang sahalak Kaisar Natarbarita do, Kaisar Agustuson. Jala sian piga-piga akka panggonggomi ni Rom, Kaisar ni Rom, adorang so ibana, jala dukun ni ibana. Kaisar Agustus ini salah satu kaisar yang terbesar di antara kaisar-kaisar yang pernah ada. Sebab wilayah kekuasaannya begitu luas. Udang do akkai nganan di gonggomi. Dang holad di sekitar Romawi. Alai bidang do. Sahak do tu Turki, tu Syria, Israel, Mesir. Do lanakah na asing sahak do gari ada tu Belanda do tu Inggris. Ima ada habal gonna. Alayang gogarna sasitongna dang Kaisar Agustus. Nama sesungguhnya adalah Gaius Julius Caesar Octavianus. Tetapi karena prestasinya yang begitu hebat dan luar biasa, meninggalkan legasi yang hebat dan yang baik, dan meninggalkan prestasi, mencatatkan prestasi yang begitu luar biasa selama kepemimpinannya. Nama penghargaan dari Kaisar Agustus itu. Anggota Senat mau dihita ba DPR manang emper mau. Senat do mabain guarnai menjadi gelarnya menjadi Augustus dari kata augere yang berarti penambah atau pelipat ganda atau penambah kemakmuran. Sebab memang di bawah pemerintahannya tidak bisa dipungkiri. Secara khusus Romawi itu makmur dan semakin maju. Salah satu juga prestasi yang tidak bisa dilupakan, dia menang berperang dalam pertempuran yang begitu hebat melawan Antonius dan Cleopatra. Alani du gudang do akka gelar, dukon ni Augustus nani Leon ni anggota Senat Romawi ditiki gelar tu ibana nang akka Hatoropape, rakyat pun memberikan gelar juga kepada dia. Di Guarido Ibana Bapak Tanah Air. Di Baedo gelar Nibana orang Romawi yang ilahi. Gariada adong dope gelar tu Ibana, jala oddo gelar Nobel gasada. Di Baedo gelar na juru selamat. Jadi gudang do gelarna. Dan gelar juru selamat ini dicatatkan dalam prasasti Halikarnassus. Ini menjadi gelar yang sangat penting. Asata bereng. Buasa polai ko surat tonon si Lukas Kaisar Agustuson ditikki barita hatutubuni Yesusi. Alai sada macai persoalan yang di depan nibana hati hai imataringot tu kependudukan. Adong masalah ekosi pading ganon ni mana. Dang alani godang ni penduduk. Alay alani otik na do. Hidup baen di baen di mana ada peraturan. Jala disosoi bana do halak rom. Setiap keluarga yang memiliki anak lebih dari dua akan dibebaskan pajak. Habi anggo hita noengon ngabeber hita margeleng lubisia dua. Abay no pasik kulah ni ngasong ni pikiran. Buy ma Kaisar Agustus og gabi pimpinat tanwa yang ate. Dang pola maber hitara margeleng gudang isumar pajak ki. Bebas pajak do. Alanima dalam rangka menata kependudukan ini Kaisar Agustus membuat sebuah perintah supaya setiap orang yang di bawah wilayah kekuasaannya mencatatkan diri sensus. Pasuratul dirina tuhuta hatubuan nahian. Do manang si Joseph do si Maria. Nasian Nasaret. Ikko pasuratul dirina mulak tuhuta tubona pasugitna. Ima di Bethlehem di Judea.
Ana neng idot tadi siak kamang do tinang. Na parjolo tu do debata. Memakai manang ICP, gabe ula-ulana. Tuhan sanggup memakai siapapun, termasuk memakai Agustus, menjadi alat, menjadi jalan baginya untuk menggenapi firman-Nya seperti yang dinubuatkan oleh Nabi Mika. Tetapi engkau hai Betlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang memerintah Israel, yang permulaannya sejak purbakala. Alani boy do honota, tuani do adong paretan si Kaisar Agustuson. Asa mulak si Joseph do si Maria tu Betlehem, laps di si Yesus seorang. Aledang na asa gabi di si Yesus seorang ubay na di si Agustus paretai. Tetapi semata-mata untuk sensus penduduk. Tetapi rencana Tuhan berbeda. Bila kepentingan Kaisar Agustus untuk mencatatkan setiap orang di kampung halamannya, tetapi kepentingan Tuhan supaya tergenapi nubuatan Nabi Mika, supaya Kristus itu lahir dari kota mungil, kota kecil Betlehem. Alai dau ubal gesenya kamang do tinang odonan yang dohonon ni si Lukas. Bahasa pola ikut surat tononna Kaisar Agustuson di hatu tubuh ni Kristusi. Apa korelasinya? Apa hubungannya? Apa yang mau disampaikannya bagi kita? Hudok naking adong do gelar ni si Agustuson juru selamat. Aledang sian gelar siap Banua Gijangi. Istilah atau gelar juru selamat itu bukan proklamasi surgawi, bukan gelar dari sorga, tetapi gelar yang diberikan oleh sekelompok manusia sebagai penghormatan, penghargaan atau apalah itu. Tetapi Lukas menyampaikan seperti ini. Bila saat itu ada seorang yang diberi gelar juru selamat karena melakukan banyak prestasi, mengalahkan musuh yang luar biasa seperti Antonius dan Kleopatra, tetapi pada saat yang sama surgawi menurunkan juru selamat yang bukan hanya melawan musuh seperti Antonius dan Kleopatra, tetapi juru selamat yang mengalahkan dosa dan maut. Kalau Kaisar Agustus diberi gelar juru selamat karena kekuasaannya, karena kemegahannya, tetapi Kristus yang lahir di palungan di kandang domba itu, dalam kehinaan dan kesederhanaan itu, dia adalah juru selamat yang bukan hanya mengalahkan Antonius dan Kleopatra, bukan hanya mengalahkan manusia, tetapi yang utama adalah mengalahkan dosa dan maut. Maka juru selamat yang dari surga inilah juru selamat yang sesungguhnya. Dia bukan juru selamat yang duduk di atas singgasana istana yang megah, tetapi dia adalah juru selamat yang lahir dalam kesederhanaan dan kehinaan. Dan dia adalah juru selamat untuk semua manusia, bukan untuk sekelompok orang. Bila Agustus adalah juru selamat yang mampu membangun jalan raya untuk koneksi perekonomian pada masa itu, tetapi juru selamat yang sesungguhnya yang lahir di palungan itu membangun koneksi kita dengan Tuhan, membangun jalan pendamaian kita dengan Tuhan yang sebelumnya sudah rusak. Dosa menjadi jurang yang memisahkan kita dengan Tuhan. Tapi Kristus adalah juru selamat yang membangun jalan pendamaian, bukan sekedar jalan yang menghubungkan titik-titik ekonomi dari satu wilayah ke wilayah yang lain, tetapi dialah membangun jalan keselamatan antara surga dan dunia. Dialah jalan pendamaian kita dengan Tuhan.
Bila Kaisar Agustus disebut sebagai juru selamat, memerintahkan semua orang untuk mencatatkan namanya ke kampung halamannya. Tetapi Kristus adalah juru selamat yang mencatatkan nama kita di buku kehidupan itu. Bukan memerintahkan kita untuk mencatatkan nama ke suatu tempat, tetapi mencatatkan nama kita dalam buku kehidupan, karena memang dialah yang berkuasa untuk itu. Maka Mang dan Ninang, apa pesan pertama dari teks khotbah ini? Bayi yang lahir di kandang domba, di dalam palungan yang dibungkus dengan lampin itu, yang lahir dalam kehinaan dan kesederhanaan itu, sungguh tidak ada keindahan, sungguh tidak ada kemewahan, sungguh tidak ada ketertarikan melihat proses kelahirannya dan tempat kelahirannya. Tetapi dialah juru selamat yang sesungguhnya. Dan itu adalah proklamasi sorgawi. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat di kota Daud. Oh, ini bukan kata pendeta Sardono. Tapi ini adalah firman Tuhan yang dibawa para malaikat. Maka yang lahir itu adalah juru selamat. Sekalipun bukan dalam istana. Dia itu orang yang sangat hebat, pribadi yang sangat kuat, yang penuh dengan cinta dan kasih. Memang simbol atau lambang kelahirannya penuh dengan kelemahan dan ketidakberdayaan. Palungan, kandang domba adalah tempat yang tidak pernah kita inginkan. Tetapi Allah justru memilih hadir dan lahir di sana. Sehingga kemenangan itu tidak selalu dalam euforia yang luar biasa, tidak selalu dimulai dari tempat-tempat yang megah dan mewah, tidak selalu dimulai dari istana seperti Kaisar Agustus, tetapi Allah mau membalikkan logika manusia. Kemenangan pun dapat dimulai dari tempat yang paling hina dan paling sederhana, sebab Kristus yang lahir itu adalah di kandang domba di dalam palungan. Maka sambutlah dia. Mari membuka hati menyambut kelahirannya. Kalau menurut dunia itu tidak pantas dan tidak mungkin, bagaimana mungkin juru selamat lahir di kandang domba di dalam palungan? Juru selamat pastinya orang hebat, sama seperti Kaisar Agustus, harusnya lahir di istana dan tinggal di istana. Tapi apa kata firman Tuhan dalam 1 Korintus? Hikmat Allah itu melampaui hikmat dunia. Kalau menurut dunia itu adalah kebodohan, tetapi menurut Allah itu adalah hikmat yang tidak dapat dijangkau oleh rasionalitas manusia, hanya dapat diterima dengan hati yang merendah. Yang kedua, Amang dan Inang, dari teks khotbah ini, berjalan dalam ketaatan dan kebersamaan sebagai keluarga Allah. Ayat opak doa ayat 5 bahasa Indonesia mahujaha. Kemudian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya yang sedang mengandung. Kamang do tinang boido tabayakon buah perdalanan si Maria do si Josepon yang tengah hamil tua. Kalau di atas naking gabi-gabian. Dinggat juga merdela salah ini na gabi-gabian. Ibu hamil itu baik untuk berjalan, tapi juga tidak berjalan sejauh dari Nazaret ke Bethlehem yang jaraknya 150 sampai 160 km. Dokter menyarankan ibu yang sedang hamil berjalan pagi atau sore palinglah 2 sampai 3 kilometer. Daknya disuruh dokter Mardalam mau si Jakarta tuh Cirebon. Kalau ada sempat dokter spesialis kandungannya, dokter Objin itu ya. Nah, kalau dokter Objin menyarankan supaya setiap perempuan atau ibu yang hamil berjalan dari Jakarta, dari Tangerang ke Cirebon, saya pikir prakteknya pasti tutup. Dan itu tidak mungkin. Karena itu tidak menyehatkan.
malah itu justru mengancam, bahkan mungkin mematikan. Alisong nima perdalanan ninggulu ni si Joseph doh si Maria. Kalau tadi malam Matius mencatat rencana mereka yang begitu indah, harapan untuk hidup bahagia sebagai suami dan istri, sebagai calon pengantin dan sebagai pasangan keluarga baru, itu direnggut oleh Tuhan dengan memasukkan rencananya ke dalam rencana pernikahan mereka, dan dilanjutkan lagi dengan Lukas. Ternyata Tuhan menguji mereka tidak sampai di sana, tapi lebih lagi dari itu. Iko borak donasida tu Bethlehem nang pep dimulanai parat dan Kaisar Agustus. Tapi saya percaya sona hodok naking Tuhanlah yang memakai Kaisar Agustus untuk membuat perintah itu agar tergenapi apa yang difirmankan Tuhan dalam kitab Mika itu. Budi tabayak ko namang do tinang sungod dia. Borat jala duk ni si taunon ni si Maria. Molo dohonon markendaraan doramang daw. Kendaraan orang bangsawan pada masa itu paling dora molo dakkoda ba ontak. Kendaraan kalangan menengah ke bawah ya keledai. Tapi Alkitab mencatat dari beberapa informasi yang bisa kita dapatkan dari Lukas itu, Yusuf itu hanya seorang tukang kayu. Bukan pejabat dan bukan konglomerat. Dan mereka termasuk keluarga yang miskin. Sebab ketika Yesus lahir dan berusia 8 hari, mereka membawa ke dalam bait suci, yang mereka persembahkan hanyalah dua ekor burung merpati. Persembahan orang miskin. Sebab kalau orang kaya tidak dibenarkan memberikan persembahan seperti itu. Orang kaya itu harus persembahkan domba. Ada yang muluna pugusi, dilem make longgaran, burung darapati mapilianna. Dan Yusuf mempersembahkan itu karena memang itulah kemampuannya ketika Yesus lahir. Maka kita dapat informasi keluarga Yusuf dan Maria bukanlah keluarga bangsawan dan bukan pula keluarga konglomerat. Artinya pastilah mereka berjalan kaki. Coba maju tabayak ko namang do tinang. Sungguh dia maperdalanan si Joseph do si Marion. Yang tengah hamil tua. Pasti ada ancaman kan. Dan ini tidak menyehatkan. Ini mengancam dirinya dan juga mengancam kandungannya. Alaya hado idot tadi si. Dan idot si Maria kan. Toy mapa holak koma borak tusanin na kan. Tanga dong didok song nida. Manang didok si Joseph holak koma borhat. Tanga dong. Alay rak mardala do nasida. Dalam susah dan senangnya, dalam sedih dan air mata, dengan segala pergumulan dan kesulitan, mereka melangkah bersama karena ketaatan pertama-tama kepada Tuhan. Roh Kudus bekerja di dalam diri mereka supaya tergenapi nubuatan Nabi Mika itu. Maka pesan yang kedua, bagaimana kita di dalam rumah tangga dan di dalam keluarga kita membangun ketaatan dan kebersamaan sebagai keluarga Allah. Unang beadong akka ama madok, toy maholak ko matu gereja, idok song itu inate. Mana ngonak kamu matu gereja, idok song itu kadet dan aki. Tapi bagaimana setiap suami dan istri, orang tua dan anak-anak bergandengan tangan bersama-sama. Melangkah dalam ketaatan untuk mencapai tujuan. Dan yang saya imani, perjalanan ke Bethlehem bukan sekedar perjalanan administrasi untuk mencatatkan nama mereka. Tetapi ini menjadi gambaran bagi kita. Perjalanan Yusuf dan Maria ke Bethlehem, ke kampung asal mereka, ke negeri asalnya. Sama juga seperti perjalanan kita ke negeri asal kita. Bukan di dunia ini, tetapi sorga. Itulah negeri asal kita. Maka bagaimana setiap keluarga berjalan bersama untuk mencapai tujuan yang teramat mulia itu. Yerusalem yang baru. Negeri asal kita. Karena nama kita sudah dicatat Kristus di sana. Amin. Sudah dicatat di sana. Bukankah kita rindu untuk melangkah bersama-sama. Bersama dengan anak dan istri kita. Jalatari dan Medi Gereja. Itu nampak dalam kehidupan spiritualitas kita sehari-hari.
Bagaimana kebersamaan kita di tengah-tengah rumah tangga? Adakah kehangatan, adakah keharmonisan? Anggo idok rohat tarakan. Holna tu matang si merasi Maria di perjalanan ini. Saya percaya Maria bahagia. Bahagia. Karena yang dikandungnya itu bukan sekedar manusia, tapi anak Allah dan juru selamat. Itu yang menyemangati dan memotivasi Yusuf dan Maria. Betapapun jauhnya perjalanan itu, betapapun sulitnya, dengan membawa, kita katakanlah beban kehamilan itu ya. Beban yang harus dipikul, yang harus digendong. Setiap kita memiliki beban hidup masing-masing dan beban keluarga. Tetapi karena kita percaya, kita tidak sendiri menanggung beban itu. Ada Kristus bersama-sama dengan kita, Immanuel. Dia mau menyertai kita dan bersama dengan kita dan terus ingin menyatu dengan kita. Maka kelahiran Kristus Natal ini ingin merajut kembali kebersamaan dan ketaatan keluarga sebagai keluarga Allah. Agar kita bersama-sama sampai kepada tujuan kita yang sesungguhnya. Dang holan inatai aledohok mamatai. Bukan hanya orang tua, tetapi juga anak-anak. Maka Natal membawa sebuah pembaharuan di tengah-tengah keluarga. Bagaimana kita sebagai orang tua yang bertanggung jawab penuh membawa seisi rumah kita kepada Tuhan, kepada tujuan yang teramat mulia itu, yaitu negeri asal kita, surga yang nama kita telah dicatatkan oleh Kristus di sana. Nah, parpudima akamang dotinang sian ayat pituima. Di tubuh anak nabuha bajuna di borosma di pihak komatu bagasan panggagatan ala suadong inganan asing di parmianan nazida. Dan ketika Kristus lahir, dia dibungkus dengan lampin di dalam palungan. Maka palungan adalah simbol dari hidup yang rapuh, hidup yang hina. Palungan adalah simbol dari dunia yang kotor karena dosa, tapi Kristus mau berkenan lahir dan hadir di sana. Amang dotinang anggo pangetusiot tara bahasa ma dangadong naulo majakon natin narohat ado. Bahasa dangolo naulo majakon si Marido si Josepon. Nasodong behala para si roha di Bethlehem. Olo rasong ni pikirata. Bisa jadi benar, tapi tidak selalu demikian. Anggo Bethlehemon hutaname do unang tabaya kosong tangarangon nate. 400.000 penduduk nyon mungkin juta. Anggo Bethlehem do paling 200 salak pendudukna. Paling. Karena kota kecil. HP hati hai mula do sude pangaratto ni per Bethlehem. Songo si Joseph do si Maria nang pasurat to guarna. Dangadok hotel tuan nami. Dadong do pepingin apa pada saat itu. Songon misalnya hotel di Prima dan lain sebagainya lah, hotel di Tangerang ini belum ada waktu itu. Alani mulu alamula do aka pangarato neng pasurato dirina songo si Joseph do si Maria. Badi di sini marborngen. Badi jauh ni aka natoropi do di rumah penduduk lah. Manopang mana zida. Karena tidak ada rumah penginapan. Boy mata bayak pun nunggago bera ala nanggo do gaya bidang di luas masuk besi Joseph do si Maria ngago biak kajabuni halak imajo kemungkinan pertama ala memang di sini do rumah penginapan yang dimaksud bukan penginapan seperti hotel wisma atau villa dan lain-lain tapi kata penginapan di sana terjemahan dari kata-kata luma yang artinya ruang tamu. Jadi ruang tamu dan dia pilih pitui. Karena semua penginapan sudah penuh, tapi yang dimaksud sana kata luma ruang tamu. Jadi boy data bayakon akajol manarona toropi siap pangaratoan narotu Bethlehemi di ruang tamu dumudum. Isi menganan na sida, hape nungga guki. Dangadong benganan di si Joseph do si Maria.
Ale dong do kemungkinan na paduahon, ya mungkin saja mereka memang ditolak. Adong do pera inganan, ale dangolo dijakko, dangolo majakko manangisi. Ala dibereng ngahamil tua nggak gabi-gabian, basutung sangat seorang di son. Kan olo do repot, karena tidak semua orang mau repot. Kita maju tabayak kok maju. Mula dong mas rosong di tuja buta. Ngahamil tua. So tetap da manangisi. Olo do kamu? Salah ni mana musai dodang do tamat teh. Belum tentu kita mau kan? Belum tentu. Bapaling pertolongan antar rotu klinik. Idora. Jadi ada dua kemungkinan. Tapi bukan soal kemungkinan pertama atau kedua yang mau kita bahas. Tetapi kitab Lukas, Injil Lukas mencatat bahwa palungan sampai harus dibaringkan di palungan adalah tanda. Tanda tidak ada tempat bagi mereka. Ketika mereka di situ tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya sulung, lalu dibungkusnya dalam lampin dan dibaringkan di dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka. Karena tidak ada tempat. Jadi mau ditolak karena sudah penuh atau ditolak karena tidak mau, bukan itu yang paling penting. Tetapi ini mau menggambarkan kepada kita. Palungan itu adalah gambaran penolakan. Tetapi yang lebih berarti dari itu, palungan adalah gambaran dari hidup kita, hati kita yang lemah, yang hina, yang kotor karena dosa. Namanya juga palungan. Sianido manganak kadur biai. Pasti bau, jorok, kotor, menjijikkan. Dan tidak ada orang yang mau tidur di sana. Maka palungan itu adalah gambaran dari dunia yang sudah kotor dan hina karena dosa. Termasuk juga dengan hidup kita. Lambang dari ketidakberdayaan. Simbol dari kerapuhan dan kelemahan kita. Tetapi apa kabar baik bagi kita pada hari ini di Natal ini? Tetapi justru Yesus memilih lahir dan hadir di sana. Maka Amang dan Inang pesan Natal ini yang ketiga memberikan pesan bagi kita. Kalau Yesus mau lahir di palungan, di tempat yang tidak terhormat, di tempat yang tidak pernah diinginkan dan dirundukan oleh dunia ini, di tempat yang begitu hina, kotor dan sangat-sangat tidak indah, maka jangan pernah berkecil hati dengan hidupmu. Malu dengan kondisi dan realitas hidup kita saat ini. Betapapun kondisi hidup kita, kita pernah gagal, hari ini kita gagal, jangan pernah malu dengan kegagalanmu. Kita merasa tidak berdaya, mungkin kita di PHK. Kita merasa tidak berdaya karena kita mengalami sebuah penyakit yang amat serius. Kita merasa lemah dibandingkan dengan orang-orang lain. Jangan pernah berkecil hati dan malu terhadap dirimu dengan keadaanmu. Kristus pun mau lahir di hatimu. Dalam hidup yang betapapun mengerikan kondisi dan situasinya hari ini. Kita juga diajar terutama di era media sosial ini tidak perlu memaksakan diri untuk memoles. Seolah-olah semua baik-baik saja dengan status kita. Kesong nih kan. Ada orang yang demikian, suka bersandiwara. Anggo di media sosial soi nama. Seolah semuanya baik, seolah hebat dan kuat. Alamailai bana patuduhod dirina aslina. Dan memang media sosial mendukung itu. Apalagi kemajuan sekarang AI kan. Artificial intelligence itu. Semuanya seolah-olah disulap begitu hebat dan begitu baik. Bahkan buhikuna birongop pebudu gabi botar. Ala saya percaya di daw birong. Maka kalau berfoto angelnya harus bagus. Titik pengambilan foto juga harus menentukan. Tarik napas dalam-dalam. Jangan sampai kelihatan perut yang membengkak. Seolah-olah semuanya baik. Apalagi dengan teknologi filter dalam foto sekarang kan. Begitu hebat. Seolah-olah semuanya baik.
Kita malu terhadap diri kita, terhadap badan kita. Palungan mengajarkan kita. Jangan pernah berkecil hati dengan kondisimu, dengan kenyataan hidupmu. Karena Kristus pun mau hadir dan lahir di sana. Dan bukan sekedar hadir, tapi mau memulihkan dan mengangkat hidup kita yang demikian. Kalau Kristus tidak malu lahir di palungan, mengapa kita harus malu dengan diri kita sendiri? Bukankah Dia Tuhan yang teramat baik? Mau bersama dengan kita dalam segala pergumulan dan kesusahan kita. Itulah yang dilambangkan dengan palungan. Menumbuhkan gairah dan semangat hidup kita. Betapa kita orang-orang kecil dan lemah ini, orang yang mungkin tidak berdaya, orang yang mungkin dipandang sebelah mata atau sama sekali tidak dipandang dan tidak pernah dihargai, tetapi Kristus menghargai kita. Kristus mengasihi kita. Itu sebabnya Dia lahir di palungan. Dia pun lahir di hati kita yang menjerit. Hati kita yang dipenuhi beban. Hati kita yang sangat galau, penuh dengan kekhawatiran. Kristus mau lahir di sana dan mau hadir di sana untuk memulihkan kita. Amin martang yang mahita. Mulia tema rohanami di Tuhan. Dihatam naung pinasaroham Tuhan yasi roham. Sai sahapun jala bagas wirhoni tu rohanami. Las rohanami Tuhan di parningotan ari hatu tubum sadarion. Lam takasma di rohanami. Holong ni rohami tahena sohalopuan di topot hodo hami. Dihajol maun naguk dusa hagaleon. Jala dipilih todo inganan. Naso ditatap jala di ida portibioni. Ala itu sido hobongot. Naing pabuaot tuhami. Tung songod dia pe. Gulmi ningulu namin waing doho ditikkin na neng ro. Radi doho manopot kami di bagasan hagaleon lumubi ng hadoson nami. Tong urupi mahami marhiti todim asa uhuk kapami rohanami. Gabi inganamu. Ngulu nami magabi piliam nami diho. Las ni rohanami di parningotan ari hatutu bumi. Pai baru jala paso-paso mahami. Lumubi rumah tangga ng keluarga nami bi. Sagabi rumah tangga na marhauduhon. Rap hami do nasa pangisi ni bagas nami. Mardalan mangalaka. Tu inganan si tujuan naung pinaradim di hami. Di surgo sa bulon ito dinami. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita. Mata pasat pilihan di bagasan amplop tu diakon Yehuria. Tapasa matu julu.
Horian itu hanta ada orang so tau duti ulaun na badia. Pasatami mapiga-piga hatorangat tu hita sudi. Lungu bitu hamu akamanami na nami ruas ni huria. Ruas ni huria na tahu majalo ulaun na badia. Imaka ruas nang makatidakon hapor siaon manang sidi. Jala dang tongon di bagasan ruhut parmahanion pamisangon ni huria. Na paduahon titik kimarulaon na badian nok kita parjolo masian nakaruas na di Gijang lantai 2 dungi duduti manong hita na ditoro alai parjolo manong siap pudi. Roman nok kita 10 no palak. Walu may di Siamun, walu may di Habirang. Jala asa hatopan nok kita na maruluan na badion, holat tajalo roti do angguri, jalo mata pangad do tainum. Unang jolo tapay masaha ro di ujung, padita pasahaton. Jala ido unena do denggan na. Di para di huriata do inganan ni silokyan nong, baik di Siamun nang di Habirang pe, songoni do pilihan ulaun na badia, tapasaha ma sian hamolation ni rohatta. Kamang do tinang taparade marohatta mari di mahita sian bukwede 152 ya sada. Yesus namamu sa dosa ni portibio panguluhani Yesus namamu sa dosa ni Sani portibio sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha. Mamangaramuti ati-ati muna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Amanami na di Banua Gijang. Asi roham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kamian nong parpadanan na badiay. Lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuon hapor siaon na mangulu di hami. Asa pos situtur rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargugui mahami maswadahod diri nami. Asa tarihut to kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungu kami tu Banua Gijang. Asa say masyol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka nong pinarhamaol ni di bata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Di baheni tatibang majumulu manang natao hita marulaon na badia. Asa unang hona manang isisyak kitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasasan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tahu mangaton parpadanan na badiay.
Alai akan adohot marulaun nabadia, unang bedi ului sibulis, unang bedi dati mardosa. Tung padau hamu marohamuna siani, tung tapok kamu mahosom dohot lateni roha. Alai pa ingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate, jalan nong mulak manguluh mokopamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadi. Di bahini tata kasih ma joloro hatabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong ma hamu saluhuna. Di parhatutu rohamdo halak pardusa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham, neng malua hono aing siat dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus to tanoon panguluan pardosa. Ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jalamane sa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggota pun sian roham lateni roha doho toson ni roha. Akup ni olo doho mardingga doho tahalak na mangarsai ho. Jalana olo doho manisa dosa ni dongammu. Songon na pinangi do ni roham. Sesaun ni dia batasu di dosam. Molo songoni di dok roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata. Jala tatopoti ma sudi dosata. Ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut hulau si hami patikmu. Tamadoho na uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tu hami hobbar tu pabahenan nami. Alai alani gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihommu humokop pami. Alani i ubay na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalaleho tod di parbadia tu hami. Asa margugu hami mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling di tano ordo pe hami. Amen. Atong hamu akka namanopoti dosa muna. Jala nama uas di asini rohani di bata. Say sahak matu hamu nahina porsiaw muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhuk dosa muna. Marhiti-hiti guarni di bata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amin alia manamina di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Saya sahut malomo ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dohot aguguon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul maham. Mari dia mahita.
Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosa gugur hinai ujutar jehe ibana hidop mama uliate. Dugi di ponggoni mai, parlehon matu akka sisian na huduk madidop. Jalo hamuma jala panama. Dadi kudoina nilehon tu hamatian humokopamu. Baik kamu masongon ibahin parlimotamuna. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapaninumani hidop mama uliate. Dungi hidop matu nasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ya panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudar. Nangi useon humokopamu. Baik hasesani dosa. Sai baik kamu ma songoni baik parlimotamuna. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basane debata.
Mari di mahita sian bukede nomor sia sada los jongjong mahita saluhna. Puji ma Tuhan debata ale tordiku, jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tordiku, jala unang tunghalu pahon denggan ni basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina, jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tuhita naho bartu dosata, jala dang dibalosot tuhita naho bartu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konado, asini rohani Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nungatakas dipatuduho debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus sumokopita, uju pardosa dobe hita. Atong dalam malua mahita nuaing sien rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililing na. Amin tatanya kom mapiliat datu hatta. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramuti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhan harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na totong, naso marmula naso marpasohotan. Hupuji hami maho ala saut sudi tahim nang sinakakmu, adorang somaroja hadope hasyanganon. Dang tarabat sibuli sakakmu, dang sudat tahim na badiay di bahet dosa nami. Alani holong ni roham na balga naso haduduani. Di baheni mauliate marohanami tuho, alanang saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa. Hamatean doat sian jala masohot hami mangulahod dosa. Ope say asi maroham di hami. Togihom mahami tu anakmu.
Saibaya mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halau jauna hami, ala tinaonna naberniti, dot hangaluton humokko pami, asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gomu, dot haroroni anakmu gabe jolma, lahu panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma aka parhalado di huriam, mamari tahun barita nauli itu salut halak, naung patar hasangapomu, jalan nang jupang dame dohot hasonangan, selehon mapitu na ukap tu halak na satumadaho, dohot tu parogamo na asing, asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhut panggonggomi dohot akka suruan na, asa diwoto na sida nang diliho ko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Selehon gugu tu akka na di bagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugut. Saya tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi, akka na magudang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaunmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana bidaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaurhon madamina tutodim. Selamat Natal Madita, sudia kamang datinang tajalang mak akan dilabung tahu tapasahat selamat Natal tunasida.